Jadi nyoe beuhati-hati, bèk kalon bak pakaian ureueng. Qulubikum a'malikum. Perbuatan mereka dan hati mereka. Coba teukalon akibat. Sampai nyoe ka mangat that urusan nyoe. Seumayang hana payah lé, beuet hana puléh. Hai le keujadian meunan, watèe ka meunyoe beuet kan, meunyoe beuet ka, supaya kan penting aneuk miet tajeuet bak beuet ngon ié beuet watèe maté nyoe. Ka meunan, watèe maté ma jih yah, hai, nyang mita péng yue beuet ulôn bak kubu. Hana beuet bak kubu yah lôn, ka 3 minggu, péng 15 juta. Tabeuet ju, seulama geubeuet nyan ureueng hana geujak su, geupeugah lom lé ureueng, seulama na ureueng beuet, hana geujak malaikat geujak su. Berarti malaikat ka lagèe Iblih, ya keu Quran, hana geujak-jak keunan geudeungoe ureueng beuet. Nyoe, seumayang meunan cit meunan maté ureueng wie-wie na jaroe aju. Padum thôn na umu droeneuh, mawang takoria aju bagi meunan, na 10 thôn hana seumayang. Kira aju turoe limong watèe, turoe padum. Ngon breuh na sekian thôn, nyoe han sép hana peue jih péng guna tulak keudeh sigoe, lhèe goe tulak ka sép. Jadi beuet hana payah keudroe lé, seumayang hana puléh, nyoe ka jeuet piôh-piôh boh keudroe teuh. Upah mantong. Jadi, karena tanyoe sering tapeugah gob hana beutôi, gob ipeugah tanyoe hana beutôi. Sering tapeugah sesat, ipeugah tanyoe sesat. Padahai nyoe paleng berbahaya diasut lé gob. Nyang keujeuet watèe teujadi di Aceh lôn kalon ilôn perpecahan ulama-ulama sayang cit. Jih hana beutôi, jih sesat, jih sesat, jih sesat. Indonesia pih meunan cit dum sesat ureueng. Meunyoe na sayang keu ureueng Aceh, hana sayang, peue nyang galak aju. Maka ulama beumeusaboh, ureueng carông beumeusatu, peugöt Aceh kembali ke depan. Aceh nyoe rot iwoe basa teungoh. Sabab lôn baca bak makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, nanggroe Aceh nyoe akan jatuh dalam kekuasaan ulama singoh. Ulama geubagi nyang teuh ulama, nyang geukheun waréh Nabi nyang teuh. Ulama le ureueng meuileumèe, nyang waréh Nabi nyang teuh. Ibeudôh ureueng jak teuet rumoh droeneuh, 100 boh ibi ibasua, 100 droe ureueng ineuk teuet rumoh. Droe ulama. Iteubiet haba laba ulama, sua maté ureueng iplueng. Sua maté ureueng iplueng, hana dai teuet rumoh. Nyan nyang geukheun ulama waréh Nabi, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah." Tapi ureueng nyoe takalon treuk, meupaké antara gampông nyoe ngon gampông jéh, meufitnah antara keulompok nyoe ngon keulompok jéh, gara-gara iteubiet peubicaraan lam babah ulama. Nyan kon waréh Nabi. Jadi nyoe beuhati-hati, bèk kalon bak pakaian ureueng. Qulubikum a'malikum. Perbuatan mereka dan hati mereka. Coba teukalon akibat. Nyang keujeuet mi singoh nanggroe Aceh akan kembali kepada dasar. Maka singoh meuri ijazah nyan. Baik dia, meulalu uroe nyoe tanyoe harus ureueng carông-carông nyang tamita. Carông ilmu agama, carông ilmu dunia, dua-dua beuna. Mai peugah ureueng nyan, ureueng han jijok aneuk bak sikula jeuet keu kafé ureueng nyang geupeugah. Ka geupeugah keudeh ata ka leupah. Watèe peureulèe uroe nyan, uroe nyoe ka peureulèe manoe. Bah meunyoe tajok aneuk bak sikula jeuet keu kafé, uroe nyoe lam pesantren ka sikula. Pakriban ma kafé, ka kafé ma ureueng nyan. Uroe jih peureulèe meudeh, uroe nyoe peureulèe meunoe lagèe ureueng tanyoe, uroe nyoe hanjeuet limong pun hanjeuet hormat bendera merah putih, hanjeuet meuhuköm ngon Pancasila. Nyang uroe nyoe, manyèt-manyèt peulimong jok keu bendera nyan hana peue. Nyang manyèt mak teuh. Até beda-beda ié urusan, teuh meudeh-meudeh, teuh meunoe-meunoe. Nyang keujeuet, Nabi kon meunan geupeugah, "Man aradad dunya fa alaiha bil ilmi, wa man akhirah fa alaiha bil ilmi." Bahagia donya ileumèe, akhirat ileumèe. Bandua beuna. Geutanyoe tapi sapeue lé meudeh. Lagèe ureueng jih kon geupeugah lé ureueng, lôn deungoe lôn tabu muda-muda lôn. Geutanyoe tabeubeuet geupeugah, ureueng gasien ngon ureueng kaya tamong syeuruga, awai ureueng gasien 500 thôn. Ureueng gasien ngon ureueng kaya tamong syeuruga, awai ureueng gasien 500 thôn tamong syeuruga. Kon seunang tadeungoe. Uroe nyoe peue hantom geupeugah lé ata nyan. Kon. Ureueng peugah nyan ka pih kaya, dum peue geupeugah bèk tamong ngon nyan. Teungku Imum ka tateupeue gampông hana beutôi bagi fitrah, hanjeuet jok lé. Meunyoe ka tateupeue, meunyoe tajok berarti membantu kezaliman. Tuhan ka geularang, "Wala tadzlimu nafsan," jangan kamu berbuat zalim dan jangan kamu menzalimi orang lain. Nyoe tabantu ureueng seudeukah ibu kan hana beutôi, kan tapeugah, hanjeuet tapeugah nyoe ilôn nyang penting niet. Peue tadi teuma? Nyang keujeuet maka lôn peugah media sekalian, ureueng inoe nyang macam-macam lôn takalon. Kan hanjeuet mita seudeukah, silakan. Tapi bèk sampai meupeungeut ureueng. Kami. Meunyoe meunan mak dan sekalian asoe syeuruga, ureueng na ileumèe peurunoe gob walau saboh alif. Nyang keudua, muta'alliman, hana iéleumé meurunoe bagoe. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Dari lahé sampai maté, geuyue tuntut iéleumé. Lheueh gatuha angku jijak lé, beutuha jijak, hana pun hana sép iéleumé Allah. Jadi hana paham, beda paham hinoe dawa. Nyang nyoe pakriban, lagée nyan tapi kon nyan. Lagée nyan tapi kon nyan, lagée nyan tapi kon nyan. Kiban cit. Seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Lagée nyan tapi kon nyan. Nyang nyoe pakriban, nyang nyoe Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Jahiliyah nuraka. Di teungoh jahiliyah lahé Nabi di teungoh nuraka. Ureuëng maté lam jahiliyah wajéb tamong nuraka, kon sunat. Geucok ureuëng saboh-saboh lé Nabi geutiek lam syeuruga, nyang ka syeuruga Islam. Islam seulamat seujahteura. Ureuëng maté lam Islam wajéb tamong syeuruga. Nyoe maté geutanyoe malam nyoe mamandum, mamandum wajéb tamong syeuruga, maté lam Islam. Jadi jahiliyah nuraka, Islam syeuruga. Nabi lahé lam nuraka, geucok ureuëng geutiek lam syeuruga. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Toh apui tutong, irôm ngon batée, irudah ngon geuneuhe, diancam dipoh maté, dituai lam keunan bu, jipoh patah igoe. Hana geupako lé Nabi. Mi hana geupeureumeun. Nyang peunteng geutanyoe saboh-saboh geutarek dari nuraka keudeh lam syeuruga, dari jahiliyah geuhue lam Islamiyah. Nyoe lagée nyoe paham barô beutôi. Meunyoe lagée bunoe, seutia that-that Nabi Muhammad jak cok umat lam nuraka, apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Ka jeuet ngon lakoe gob jeuet hana pun na malaikat deungon geucok pun na Nabi pun yo na. Nyoe meunan. Ka geumangat that meunyoe meunan. Nyang keujeuet peumahaman hana sama. Tapeugah keu gob hana beutôi, hanjeuet meunan. Coba kita satu persatu paham, sabab akidah kita saboh. Jadi, mi dan sekalian, nyoe hasutan orang lain kepada geutanyoe. Mak dan sekalian ka, meunyoe meunan nyang keudua, geupinta ureuëng geutuntut ilmu, meununtut keumana saja, sabab hana iéleumé hana peureulée ibadat. Al-amalu bila ilmin dalalun syadid, beramal dengan tidak ada ilmu sesat. Makna sesat kon tuwoe, han trok bak tujuan. Quran geupeugah lé Tuhan bak surat Kahfi ayat 2 terakhir, "Lau kanal bahru midada li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Di laôt geudaweuet ôn kayée keu keureutah, tuléh iéleumé Allah hana abéh. Geutamah lom dumnan treuk, tatuléh lom hana abéh lom. Meunyoe meunan tabandeng iéleumé droe ngon iéleumé Allah, seutetes embôn jatoh di teungoh laôt ngon iéleumé Tuhan, hanjeuet takheun gob sesat. Karena beda paham sagai, beda pemahaman. Bak paham sagai salah. Kaum muslimin yang berbahagia, haba kon dasar ilmu nyang takeureuja. Nyoe beudah jak bak ureuëng maté jak takziah. Bak inoe ka mangat that urusan nyoe. Seumayang hana payah lé. Puasa, seumayang hana payah lé, beuet hana puléh. Hai le keujadian meunan, watée ka meunyoe beuet kan? Meunyoe beuet ka, supaya kan penting ngon miet tajeuet bak beuet ngon ié beuet watée maté nyoe. Ka meunan, watée maté ma jih yah, nyang mita péng yue abeuet ulôn bak kubu. Ngon abeuet bak kubu yah lôn, 3 minggu pat péng 15 juta. Abeuet ju. Seulama geubeuet nyan ureuëng hana geujak su-eu, geupeugah lom lé ureuëng, seulama na ureuëng beuet, hana geujak malaikat geujak su-eu. Berarti malaikat ka lagée Iblih, yo keu Quran, hana geujak-jak keunan geudeungoe ureuëng beuet. Nyoe, seumayang meunan cit meunan maté ureuëng wie-wie nyan jaroe aju. Padum thon na umu droeneuh, mawak takoria aju bagi meunan, na 10 thon hana seumayang. Kira aju turoe limong watée, turoe padum. Ngon breueh na seukian toh, nyoe han sép hana peue jih péng guna tulak keudeh sigoe, lhée goe tulak ka sép. Jadi beuet hana payah keudroe lé, seumayang hana puléh, nyoe ka jauh piôh-piôh boh keudroe teuh. Upah mantong. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyoe meunyoe tapeugah meunoe sang-sang meuneutui proyek ureuëng laén. Nyoe ringan syariat nyang peureulée peugah, ringan, hana peureulée seumayang lé, jok breueh mantong. Hana huköm nyan mi, beutabah hana meupeugah-peugah keudeh. Jadi kaum muslimin berbahagia, mudah mantong, pakon han tabeuet keudroe watée udeb meusaboh ayat watée keuneuk taéh. Fatihah hanjeuet teuh, Qul huwallah hanjeuet. Malam Jumat geubeuet surah Yasin, geupeusunat surah Yasin beuet malam Jumat, kon geupeuwajéb, tapi sunat, sang-sang sunat abeuan nyang sunat wajéb. Pakon? Pakon harôh Yasin tabeuet malam Jumat? Sabab nyan Muhammad. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam nyang na bak Nabi Muhammad, nabi laén hana. Salatullah salamullah ala Nabi Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Habibillah nyang na bak Nabi Muhammad, laén hana Habibillah. Meunyoe meunan sallallahu alaihi wasallam nyang na bak Muhammad, nyang bak ureuëng laén hana, nabi laén alaihi salam. Meunyoe Meunyoe meunan Yasin nyan Muhammad, pakon geukheun Yasin Muhammad? Yasin sallallahu alaihi wasallam, wal Qur'anil Hakim. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala atas, Yasin Muhammad, Habibillah kekasih Allah. Ala Yasin Habibillah, atas Muhammad kekasih Allah. Meunyoe meunan Yasin nyan Muhammad. Oh, nyan ka Yasin Muhammad, Teungku Yasin teuh jih Yasin meukangkeut. Nyan keujeuet sunat tabeuet setiap malam Jumat keupeue tayue bak gob. Dan Quran nyoe mi sebagai peutunjuk geutanyoe. Nyang keujeuet Quran peureulée tabeuet peutunjuk, tapi meunyoe tamumat di sinoe han trok bak iéleumé. Sabab nyoe kon, nyoe hinoe peutunjuk. Lagée neubeudôh neujak u Medan, neujak u Tenggadeng, trok Tenggadeng, taih bak jaroe saboh peunoh bajée, neujak u Medan, trok keunan neuteuk peutunjuk u Medan, ituléh bak jalan. Peutunjuk u Banda Aceh. Droeneuh reuncana jak u Medan, taih bak jaroe, lôn dayah lôn, hana jak mawah. Lôn jak u Medan, nangku pujoe na moto mah, lôn dong bak peutunjuk. Hana meutuléh peutunjuk u Medan, dong dari nan. Mak ék trok u Medan jih na peugah. Ha. Jadi meunyoe meunan ék moto nyang iseutôt peutunjuk. Meunyoe meunan Quran nyoe baca, iqra, baca. Meunyoe beuet kon bak Quran, bak alam. Jadi mita ulama nyang tahu ngon Quran, nak trok bak tujuan nyan. Meunyoe tabeuet keudroe tanpa ulama, hana soe muphom Quran. Nyoe peutunjuk, iqra, baca. Jadi mita ulama nyang tahu dan mita moto nyang iseutôt peutunjuk, bék ya wéh u Meureudu trok Simpang Lhée. Nyan meunan, tapi peugah lé hana peureulée ulama, ya keuh peugah hana peureulée ulama. Mana ulama, mama jih hana jaweueb beuet. Nyan, bék salah. Nyoe keuh peureulée. Meunyoe meunan mi lôn peugah bak droeneuh, nyang keujeuet tabeuet Yasin keudroe teuh. Tapeuupah meunyoe na péng jeuet, meunyoe ka na. Sabab buet sunat dan beuhat tapeubuet, buet wajéb hana, ipeugah lé Cina, ipeugah lé Cina. Soe-soe nyang bloe moto saboh ngon péng kontan, yue moto 200 juta, ibi kulkas lhée pintoe saboh. Hadiah, hadiah kulkas lhée pintoe. Soe nyang bloe moto ngon péng kontan. Tabeudôh keudroe tajak bak Cina, ilôn hana kubloe moto, kucok hadiah mantong. Ibi? Pungo meunyoe ibi. Lé sunat jai that bala bak sunat. Wajéb hana peubuet, gampang lubong dan tukok tu. Sunat meukara-kara peubuet, 6 uroe tapuasa, gaji thon, 30 hana puasa, puasa 6 uroe mantong. Nyan meunan-meunan cara keureuja, kon pungo na kira. Nyang keujeuet mi dan sekalian beuna ilmu. Nyang keudua, nyang peurtama bunoe peurunoe gob, walau saboh alif. Nyang keudua hana siwék meurunoe bak gob. Hana beda nyang siapa saja sama. Nyang keupeuet, nyang keulhée mustami'an. Tapeurunoe gob hana iéleumé, tameurunoe bak gob pih ka hana watée, punyueng, ka hana jeulaih lé, meunyoe meunan tadeungoe. Mendengar mustami'an, nyoe salah saboh jalan mustami'an. Nyan keujeuet lôn peusan sabe-sabe, meunyoe neupeureulée keu syeuruga. Syeuruga hana jiôh ngon nuraka. Dan bék neubayang-bayang lé droe treb that tatamong lam syeuruga. 3000 thon tajak, 3000 thon taék, 3000 thon tatreun. Jumlah 9000 thon barô trok bak syeuruga. Keunan geupeugah cit lagée nyan. Oh, siôn geupeulah tujoh halo titi nuraka, jak bacut-bacut bék rhot, geupeugah geuduek deng-deng nyan. Meutarek meunan. Ikheun rupa lam pikeran droeneuh keu nyoe, nyang keujeuet bék neuhayal udeb ngon nyan syariat. Oh, siôn geupeulah tujoh halo titi nuraka, bék neubayang lé droeneuh geutarek beuneueng nuraka yub rot nuraka, kon meunan. Bék salah, nyang keujeuet lôn peugah iéleumé beuna ngat sampoereuna, bék meuhayal udeb. Nyang geumaksud, oh, siôn geupeulah tujoh halo titi nuraka, woe u rumoh ndreuk. Cok Quran. Lop bak surat Taha ayat 13, ngon teupat nuraka, oh, siôn geupeulah tujoh. Surat Taha ayat 13, "Innani ana Allah." Sesungguhnya Aku ini Allah. La ilaha illa ana. Tiada Tuhan kecuali Saya. Fa'budni, sembah Aku. Aqimis sholata li dzikri, perintah Tuhan seumayang ingat keu Lôn. Seumbahyang ingat keu Tuhan geupeurintah, nyan fi'il amar geupeugah, geuyue. Meunyoe han jeuet taingat Tuhan, meunyoe han jeuet taingat Tuhan lam seumbahyang, fawailul lil musallin, naraka jahanam bagi ureuëng seumbahyang. Allazina hum an salatihim sahun, lalée dalam salat, lagée lalée ureuëng ba moto han jeuet geuingat jalan. Teungoh geuba moto han jeuet geuingat, geurup lam neuheun, han jeuet geuingat jalan. Han jeuet taingat Tuhan lam seumbahyang, nuraka jahanam teumpat. Meunyoe jeuet taingat Tuhan, lahé seumbahyang khusyuk dan tawadhu. Meunyoe ka khusyuk dan tawadhu dalam salat, barô iteumeung ngon ayat, "Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khasyi'un." Meunyoe ka khusyuk dan tawaduk dalam salat, nyoe bagi ureuëng beukeuluwarga peumahaman. Leubeh mangat tatunaikan rukun rumah tangga deungon peurumoh teuh 10 kali lipat dari, leubeh mangat taseumayang 10 kali lipat daripada tatunaikan rukun rumah tangga ngon peurumoh. Nikmat dalam rumah tangga bertemu geutanyoe ngon keuluwarga, ngon peurumoh teuh memberikan rukun, itu nikmat. 10 goe di ateueh nyan, kaum muslimin berbahagia, nikmat daripada salat. Maka meunyoe khusyuk dan tawaduk dalam salat, barulah lahé nikmat, 10 goe leubeh nikmat taseumbahyang daripada nikmat deungon keuluwarga. Nyang geumaksud, ôk siôn geuplah tujoh halôh di nuraka, nyan seumayang lagée nyan baru leupah bak nuraka. Ci neutunyok droe soe na ureuëng seumayang meunan. Abu toh na, sagoe toh na. Memang geukeubah, geupeugah keu khusyuk, taingat Tuhan, meutuhan hana turi kiban taingat. Nyang meutuléh bak pucôk meuseujid nyan nan geuh Allah. Taingat Allah nyan nan geuh, nyang nyan teuh. Jadi kiban cara mi. Jadi mi dan sekalian, maka khusyuk han tateumeung. Hana meuteumeung, bak ilée geutanyoe Saidina Ali geuwoe di peperangan meukumat panah, barô geujak sahabat geucabot panah-panah, peugah cabot panah, panah meuracon barô Ali. Geusipak lé Ali, sakét that hai geuteun. Saat Ali seumayang asa, watée Ali rukuk geucabot panah bak lueng Ali nyang meupaténg nyan. Hana geuthée, lheueh seumayang hana geuteupeue lé Ali hana lé panah barô. Nyan ban khusyuk geuseumayang, hingga meugah bak Rasulullah. Ali khusyuk saat seumayang, geuhôi. Keunoe Ali, ci seumayang keu lôn dua rakaat, keuneuk bri jubah saboh. Beudôh Ali seumayang, habéh geusaleuem nyoe beukhusyuk keu Nabi. Habéh geusaleuem, meutanyong, "Peue warna Ali lôn bri jubah keu gata?" "Warna ijo, Rasulullah." Ali lam seumayang kon ka teuingat. Lam seumayang kon ka teuingat keu warna ijo. Watée geutes lé Nabi Muhammad, dum Saidina Ali hana leupah, dua lom meudong geunteut manusia. Man kiban tadeungoe syeuruga ngon ibadat, ci na peugah san. Cuman kiban cara cit ka tanyong ibadat ngon geutreuk ngon geutun lé Allah, dua jalan geubri lé Tuhan. Tanyoe la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Islam mangat, geupeumangat bagi ureuëng sakét, geupeusakét bagi ureuëng nyang mangat. Islam mangat, geupeumangat bagi ureuëng sakét, sakét bagi ureuëng mangat. Hai tapuasa jeuet taboh breueh. Meunyoe éh tapuasa hanjeuet bri breueh. Kan mangat, ma ureuëng kaya geujak boh breueh, ureuëng hana sakét geuboh breueh, hanjeuet. Mangat bagi ureuëng sakét, sakét bagi ureuëng mangat. Ka. Meunyoe meunan mi lôn peugah bak droeneuh. Jadi na jalan dua jalan. Hareuem pajoh uleue, haleue pajoh iléh. Hareuem pajoh bui, haleue pajoh keubeue. Nyan beda-beda tipis awaknyan. Uleue ngon iléh nan sagai, potongan saban panyang-panyang teunteuet. Manjeuet uleue nyoe iléh. Hareuem bui, haleue keubeue. Paneuk sagai keubeue bui bacut, keu manyang keubeue. Nyang kulét-kulét saban teubai. Hareuem asèe, haleue peulandok. Dai plueng saban tajam dua. Hareuem marmut, hareuem tikoh pajoh marmut. Tikoh hanjeuet pajoh, marmut jeuet, beda jih badan lagèe beuntuk ubeut tikoh. Marmut rayeuk, potongan ôn nyang cot sama. Meunyoe meunan han tateumeung khusyuk lam Islam lé geutanyoe, karena geuteupeue lé Allah geutanyoe leumoh, geubri jalan saboh treuk. Peue jalan mi ngon geuteurimong ibadat? Rot tawadhu, rendah diri kepada Allah. Tapi balom jak bak keudè, péng palsu. "Assalamualaikum, Teungku." "Alaikumsalam." Nyoe pat malaikat keuneuk tanyong lôn, hana lôn pi rukok maté lôn uroe nyoe. Péng nyoe pat sagai péng lôn lagèe nyoe, neutueng Teungku péng lôn, lôn tueng. Meunyoe neutueng neubi rukok ubé neubi. Hana lôn lakèe saboh bungkôh, sibak pih jeuet, sikhan bak pih jeuet. Nyang penting bèk geutanyong lé malém mawöt. Karena cara lôn meulakèe rendah diri tawadhu kepada gobnyan, geucok rukok saboh bungkôh, geucok péng palsu lôn, geuculok u meja, geujok rukok saboh bungkôh untuk peuseulamat bèk maté. Karena tawadhu rendah diri. Ngon Allah nyang selalu beutawadhu geutanyoe cara beribadat kepada Allah, bèk sombong. Umi lôn peugah. Nyan keuh jeuet maka nyoe keuh nyang peureulèe ilmu tapeugah, sabab óh geupeugah lé ureueng, ôk siôn geuplah tujoh halôh di nuraka, seumbahyang lagèe nyan barô leupah bak nuraka. Bèk neubayang-bayang lé droeneuh geutarek lagèe beuneung treuk kon nyan. Nyan lagèe nyan tapi kon nyan, nyan lagèe nyan tapi kon nyan. Kaum muslimin berbahagia, syeuruga ngon nuraka hana jiôh, paleng toe. Aneuk dara droe lôn duek lôn lam seupôt, di sampéng aneuk dara droe lôn. Aneuk dara droeneuh hana urusan ngon lôn, hana sapeue pih aneuk droeneuh. Lôn duek lôn di sampéng dua lôn ngaji lam seupôt, lôn mat-mat jaroe, lôn mat-mat pha, nyan nuraka. Meunan trok yah geupeunikah, meunan trok yah geupeunikah inan laju. Ka jeuet keu syeuruga, maka hana jiôh. Ka hana payah tajak u deng-deng jak mita syeuruga, nyan keuh paih inan syeuruga. Maka tanoh haram di Mekah, tanoh suci pih di Mekah. Tanoh haram di Mekah, tanoh suci di Mekah. Tanoh haram di Mekah, tanoh suci di Mekah. Hareuem bagi Islam. Suci bagi Islam, hareuem bagi kafé. Saboh nyan. Jadi hana diyôh syeuruga dan neuraka mi. Ka, supaya ngon geuteurimong ibadat lé Allah berdasarkan menuntut ilmu. Pertama bunoe kon aliman, kedua muta'alliman, nyang keulhèe mustami'an, tadeungoe. Nyoe bila tadeungoe ilmu, tajak bak majelis taklim. Nyoe rata majelis taklim na geupeugah tajak. Padahai hana treb, tapi ingat cara kerja, pakiban. Pakiban ngat supaya meurumpok ngon syeuruga ngon taibadat, ngon taibadat, rot taiabeuet tameununtut pakiban. Mulai tatamong dalam pengajian. Nyoe barokah hantom jak, jak ukeue. Meunan tatamong lam pengajian, tapi hana treb sijeuem. Niet, niat dalam hati. Ya Allah, neupeuteutap lôn di dalam pengajian, dalam menuntut ilmu, neuistiqamah di dalam jih. Nyoe malam nyoe beuet. Droeneuh ka neuakui droeneuh sebagai anggota pengajian untuk menuntut ilmu kepada Allah, ilmu Allah Subhanahu wa Taala, untuk bertakwa kepada Allah. Kemudian buleuen ukeue beuet. Buleuen ukeue beuet lom. Antara buleuen nyoe ngon buleuen jéh, thon nyoe ngon thon jéh, maté droeneuh. Kon teungoh neubeuet maté neuh. Hana masalah teungoh neujak keudéh u Medan ka maté. Tapi droeneuh mantong teucatat bak buku malaikat deungon anggota pengajian. Nyoe meunyoe maté di dalam nyan, dalam anggota pengajian, nyan mi maté di ateueh jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah. Nyoe keuh nyang hareuem tamong nuraka, wajéb tamong syeuruga. Walaupun hana beutôi taibadat, cit tan beutôi. Karena teungoh tameurunoe, teungoh tabeulajar, nyoe keuh maka lôn peugah syeuruga geubri lé Allah kepada umat Muhammad yang menuntut. Kenapa bisa malas? Karena igoda lé Iblih seolah-olah treb that. Nyang keujeuet karena mangat bunoe cerita, teuka maté ureueng jak takziah ramé-ramé, seolah-olah ka ampôn dosa. Padahai ureueng takziah nyan pih meuiek hana geurah, meuiek ileumèe kiban geuibadat. Teuntèe keunan afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Karena itu ujong geuimong geukacu aju, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Gabuek geuh keudéh kadang-kadang itu ujong. Habéh umi-umi gak hana trok ata nyang baik bak Allah Taala. Karena apa kan? Zikir punya jalan. Syariat kerja, tarekat jalan, hakikat beutrok bak tujuan. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nyoe pruet nam. Nyoe pat pusat. Nyoe pat makam kalimah la. Nyoe pat pruet nam, nyoe pat pusat, nyoe pat makam kalimah la. Nyoe makam ilaha. Nyoe pat makam ilah. Nyoe ho dua aneuk jinoe yum makam Allah. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illa Allah. Pakai inoe teumpat. Moto Kurnia dari Banda Aceh jak u Medan. Biasa idong Kurnia terminal nyang pat yue bak kayèe rayeuk nyan, ubé na moto bus inan idong icok sewa inan terminal. Trok moto Kurnia dari Banda Aceh jak u Medan, trok Ureueng Gadeng, keudéh u peuduek jak preh sewa, hana idong inan. Na ureueng ék meurok droeneuh? Hana nyan keuh. Habéh minyeuk-minyeuk mantong tupé-tupé rhèe ureueng ék tan. Kon bak teumpat geuduek. Nyoe keuh inoe nyang geupeugah peureulèe meununtut keikhlasan até dan peulihara lidah bèk dusta sagai-sagai. Nyoe nyang peureulèe that lom, lidah bèk dusta, até bèk meukuruk parék mi. Sabab nyoe tu peulihara geutanyoe singoh.